momentalno se javi na telefon, čoveče Boži, javi se na telefon! Dete, okačila si mi tašnu, da li si nenormalna bre, skidaj mi ove sve moje stvari koje si okačila, tašna, šta se dogodilo bre, dete, si nenormalna bre! Alo bre, momentalno da si sve poskidaš, da si bre sve moje stvari okačila bre, nenormalno iz more bre! Sadaš mi torbu bre koju svaki dan nosim, sadaš moje naočare bre, budalo, jedna sklanje sve to! Ej, ti sadaš neki 3000 dinara bre, si ti retardirana bre! Momentalno sve da si skinula, jel jasno? A, dete, kakvi dugovi, o čemu pričaš bre ti? Si ti normalna bre? Znači, momentalno mi se javi na telefon. Iste sekunde. Znači, iste sekunde da si mi se javila. Da, krenula sam ka kući. Znači, iste sekunde, molim te, kao Boga, sine. Znači, nemoj da se raspravljamo ovdje, mislim, nisi degenerik. Iste sekunde, sve da si sklonila. Znači, nema 15 godina, bre. Si ti debio, bre? Iste sekunde, sve da si skinula ovo. Dobro, neka se bancija, bre. Jeba će ti mate sad kad dođem kući. Znači bolje me ne čuje kući, ništa ti u stvari ostati neće. Zapamti, da ti bre meni kažeš bre moje slike, moje torbu, moje stolicu, bre nenormalni čo jedan. Iste sekunde, ne zanima me šta si prodala, šta mu petaš budalo. Iste sekunde to sve da si poništila, jel ti jasno? Idiote jedan. Ma kupi bre sebi pičkali ti bre materi, jel ti jasno bre? Znači sebi kupiš što god hoćeš, moje, beri mi da pipnuti, ništa nećeš. Znači za 3 minute sam kući, nosi.